Ya, sekarang kita akan mencoba eh bermain dengan Minergate. Kita langsung saja di https://minergate.com. Setelah itu Anda perlu download dan start mining ya. Setelah itu, setelah ke download, open aja, di open ya saja ya. Kita install. Do not add Minergate to the system path. Add Minergate the system path for user. Langsung aja dah. Next, install. Kita tunggu saja sampai terinstall ya.